чкаяр ацӀурна кӀанзавачни? Ма фейи чна атӀа куьче гуьгъуьна амукьайдахъ чна гьа чкаяр ацӀурна. Ви имя ийизвач куьне идал проект? А, Роберт Мирзанович. Хадаш. Ибур хъувун кӀанда. АтӀани хъувуна, хал акъудна, гьим гьяркьуьзва куьче. Нормально. Гузвай 3 миллиондик гьа трубаярни кутуна хьайитӀа. Лучше са куьче я капитальный. Гьар йисуз. 3 миллион тахьуй, 4 миллион хьуй ма. Са куьче я, ну дуьз я. Ихьтин вуч кӀанда хьуй лагьана, кавуц асфальт авуна, кьве йисалай чӀур жедай, дочу халкь физвач. Куьчедин тӀвар кхьенвай чка гьинал? Мичурина авач ма. Инсанар рази яни? Рази я. Ятар тухудайла мад акъваз хъийидан чна. И пата гила за яни предусматривать авунвай тир чна, просто сметайрин арада. Гъанан гьа чкалла, чӀехи абурулай чкада гила за авуна. А и къерех тирвал, а инсанарни акъудна чна жезмай кьван минимальный ихьтин ущерб гана, унин рекьяй чна ихьтин, Етим Эминада, гьакӀ авур зарар тагана гьана. Ихьтин ам тухвайди водопровод. А ина возможность жеда. Ам Халиков куьче я, можно участками его сделать, а и гадаяр атана специалистар. А потом уже проходиться хьана, а тартиб галаб куьче. ЧӀехи куьче я. Ам еке куьче я. Ичкизи рикӀел алам, ички михьиз амал. И юрукъ авай кӀвалерилай агъуз уже чна угъал кьван гравировать, ну, угъал кӀаникай куьче пад чиз садлар кӀаникай. ИкӀ хьайила разгрузка ийида, ина агъуз движение авайди. Я тухуз хьайитӀа къерехрихъ тухуз жезва. Ина гила за туна, къерех тирвал фидайвал чна абур аманвайди, фикирар авунвайди. Амма гьа абур агъуйдавайди чна население акъудда, гъилик где-то, гъилик гуда кӀвалахар ийида. Ну, минимальный зарар. Квевай жеда кӀвалахар. Хорошо, Муслим Сулейманович. Мубарак хьуй квез. КӀамун участок чна асфальт цана, местный инициатива. Чина, ва, программа тир. А, да, конкурс авуна, «Моя улица». Гьана гьич асфальт тӀубни кятуна, агъуйна гадари. Линия проложить авунвайди, водовод линия чна проложить. Ада Элегюндиз тухузвай чка я? Ва. Гьаниз. Гьа цӀийи асфальт чна водопровод тухвана гана, ана са зарарни тагана, са зарарни тагана, къерехдай туз аккуратно чкӀеда. Единственное, Роберт Владимирович, къерехар икӀ амукь тавурай, кутурник са машин, амма хемар кутуна, вегьера, дуьз жедач. Ам окончательно куьтягьнавай туш, виринра авурай ма кӀвалах. Проектдик кутур гьабур. Гьабур хазва проект. Хазва. И хада гьелбетда. Гьаниз физвайди 100, 200 агъзур манат пул я. Бес икьван расходар авурла, гьайиф тушни кӀвалах. Квез чизва чи районда башламишна, иллаки 8-9 йис я, дорожный фондунай чи рекьер хъирцун давам хъжезва гъилевай йисузни. ЦӀинин йисуз чи программада «Мои дороги», республиканский программа авайди я, гьана 30 миллиондихъ агакьна. Ахпа дорожный фонд райондин авайди, гьар йисуз чаз ихьтин пул авайди чи бюджетда, местный бюджет, гьанани гьа кьадарриз агакьна хьи, чи цӀинин йисуз 50-60 миллиондихъ агакьна чи хъирцунин кӀвалахар чи хуьрера, чи поселениедин территорияда давам хъжезва. Алай вахтунда чун атана глава муниципального района Нариман Штиринович галаз, ахпа УКС-дин чи руководитель Меланов Роберт Владимирович ва исятда хуьруьн глава сельского поселениедин Кьулан СтӀалрин Муслим Сиражудинович аваз чна и рекьерал фена хьиз амукьна. Чна башламишна Вини СтӀалдилай, ахпа исятда Кьулан СтӀалдал хьана кьве хуьре хъирцана куьтягьнава гъилевай йисуз. Ва исятда техника алай вахтунда хъфена Агъа СтӀалрин хуьруьз гьана асфальт цун патал. Гьелбетда, и ам цадай вахтунда чна, гьуьрметлу районэгьлияр, хъирцадай вахтунда килигзава гьяркьуьвилиз рекьерин, самозахватар хьана кӀанзавач, газ цӀарар гьинлай физва, цин цӀарар гьинлай физва, эквер цӀарар гьинлай физва, рекьер тун кӀанда гьяркьуьз. Квез алай вахтунда хкуна чун Вини СтӀалдин, ана хтай вахтунда кьунва рекьер. Глава сельского поселения тахсир туш. Гьелбетда, са шумуд йисуз кӀвалахзава, ихьтин показательно ава, пис авач. Ну, рекьерин гуьтӀуьвал 3-4 метр. Вини кьил 5 метр. Кьунва, халкь гъавурда тежезвач, халкьдизни кӀанзава гьяркьуь рекьер, гегьеншдиз хьана, и хъсан цин хъвадай ва салади гидай цин рекьер къанавар хьана, цӀарар хьана, гьелбет, четинвилер жезва. Ну, заз чиз халкь гъавурда кьуна хьиз, хелан кьулухъни чна и кӀвалахриз фикир гуда, вучиз лагьайтӀа и месэлаяр глава муниципального района Нариман Шамсудиновича контрольдал алайди я, чи структурайрин контрольдал алайди я, чна ахтармишзавайди я, гьина гьар кьве рекьер аватӀа, гьина гьар кьве чкаяр тунватӀа. Ахпа правоустанавливающий документар хьана кӀанда чилерин, кӀвалерин, виридаз обязательно хьана кӀанда, вучиз лагьайтӀа гьадалай аслу я. Ахпа глава сельпоселенийри чпин документ ийидайла чилин гьар кьвевални гьамни герек къвезва. Программадик кутун патал, ахпа иштирак авун патал, хелан кьулухъ ам проектировать авун, къир цун патал, гьелбет, гьар кьвевал и рекьерик хьана кӀанда. Заз чиз кӀвалахни кьиле тухуда. Алай вахтунда чи Уланстара сельпоселениеда квез аквазва гьикӀ гегьеншзаватӀа, гьар кьве рекьин гьар кьвевал 8-10 метрдихъ агакьнава. Асфальтдин полоса почти 6 метрдихъ агакьзава. Акур вахтундани жез чир жезва инсанриз, фидайла, хкведайла, гьикьван гегьеншдиз туна, гьикьван хъсандиз туна. Заз чиз и патахъайни халкьдин хелан кьулухъни ихьтин куьмек гуда чпи татармидач. И кӀвалах чи ана давам хъжеда. Исятда чна Кьасумрални цана куьтягьнава, улица Султангьамидова, полностью чна куьчер къир цанва. И кӀвалахар исятда давам жеда Герейханов второе отделениеда, ахпа Кьасумрал Шагьбагъда, и объездной рехъ, и Обелисклай, и пуд булахрал хквезвай, ахпа ва мад маса поселенийрани и чи давам жезва. Заз чиз икӀ лугьун герек я, гьуьрметлу юлдашар. Чна къир цазва рекьера сифтени-сифте и школадал фида, детсаддал фида, и сурарал фида мягьлейра. И программайри, гьелбетда, и благоустройстводин программада чи районди кьабулнавай программа ава. Гьа гьана гъалиб хьайи сад лагьай чка кьур анал, поселениеди. Куь рикӀел аламатӀа, гьуьрметлу юлдашар, са йисан, кьве йисан вилик чна и Паласдиз физвай гараждин мягьледа гьа программада амуна хьиз къир цайиди. Са шумуд, почти 700-800 метрдиз агакьна. Гьихьтин гьар кьве рехъ хьана, и чи гараждал фидай Кьулан СтӀал мягьледа. Гьа программада хьана, Агъа СтӀалрални хьана, ва маса хуьрерани хьана. Гьакимат тӀалабда и хуьруьн агьалийривай, вири хуьрерин и кӀвалах соблюдать авун, нормативар вичи тухун. Ахпа и рекьин себеб вуч ава лагьайтӀа, квез чизва, гьуьрметлу юлдашар, ина атӀа вахтара и гравийный рехъ тир, Кьулан СтӀалай Вини СтӀал фида. Гьелбетда, машинар гзаф хьанва, ихьтин движение машинрин гзаф хьайи вахтунда и основной чи рекьер разгрузка авун кӀанзава. Идахъ гьа себеб ава. Вини СтӀалдилай Кьасумрал ЦӀийи хуьруьз физ хьайитӀа, больницадал, и рекьяй агъуз физ жезва. Чун атӀанал фена, республиканский пробка гьатзавач. Кьасумрал физ хьайитӀани, Дербентдиз физ хьайитӀани. Ана муькъвел гьаз, ана агъуз больницадилай алатна, ата кольцевойдилай даже Обелисдал кьван пробка жезва. Ихьтин, чи квез гьикьван движение, са шумуд район физва, амма гьахьтин алакъа ава идахъ, и себеб яз. Ахпа мад чи объездной рехъ чна са шумуд метр, исятда цӀинин йисуз километрдихъ агакьна асфальтироватьзава, гьамни йикъара гатӀунна, гьамни мед. Гьадахъни вичин себеб ава. Кьулан СтӀалдиз къвез хьайитӀа, гьана Дербентдиз физ хьайитӀа, Вини СтӀалар, муькуьбур, гьа рекьяй яна хьиз Обелисдилай экъечӀна республиканский фида. Куь рикӀел аламатӀа, гьи къайдада авай тир чи Вини СтӀалрин, Кьулан СтӀалрин, амма Кьулан СтӀалрин, Агъа СтӀалрин анвай рехъ. Гьам асфальтироватьна, гзаф инсанар кӀвачер патай, ЗИК патай къвезвай, и Куьр хуьрелай, чи Вини СтӀалрай къвезвайбур ишлемишзава гьа рехъ. Разгрузка жезва. Гьабурни асфальт цун тавуртӀа, мажбур жеда атӀа асфальт авай рекьяй физ, генани къалабулух жеда и республиканский рекье. Гьакимат, заз икӀ лугьуз кӀанзава. И показателар аслу я, гьуьрметлу юлдашар. Поселениеди, Кьулан СтӀалрин поселениедихъ и са шумуд йис я, им хъсан показатель аваз, вири патарихъай, вири рекьерихъай. Чаз показатель муькуь сельпоселениедизни ава. Гьакимат, чна абуруз куьмекни гузва. Гьелбетда, и поселениедин кӀвалах сифтени-сифте аслу я глава сельпоселениедилай ва халкьдилайни. Халкь вахтунда налогар гана кӀанда, документар оформить кӀанда чилерин. Халкь яб акална кӀанда глава сельпоселениедихъ, структурайрихъ, гьадан вичин ана авай специалистар авайди, чи райондай къвезвай, вучиз лагьайтӀа вичин къайдаяр, абур вири хвена кӀанда, вири рекьера. Гьакимат, мад са ихьтин метлеб ава, гьуьрметлу юлдашар. Ине цӀи чна Кьасумхуьрел ягъизва яд. Хъвадай цин цӀарар гъизва, чаз гьикьван четин хьана. Четин хьана а патахъай, рекьер гуьтӀуь я, ахпа тунвач, И полосадиз яд фидай, хъвадай цин цӀарар тунвач. ГьакӀ има гьабур кьуна газдинни экверин цӀарар, ихьтин четинвал жезва. Гьа кӀвалах патахъайни ихьтин тӀалабда, гьуьрметлу юлдашар, и чи къайда хьун, гьамани временно ихьтин кӀвалахарни я, ада Кьасумхуьрел ихьтин кхьизва чи сайтризни, соцсетризни ихьтин недобстар. Абур временныяр, зато хъвадай яд жеда, хъсан гьихьтин ам хьтин. ГьакӀ има инал исятда Кьулан СтӀалдал, Вини СтӀалдал чна фикир гана хьайитӀа, гьа цӀарарин, гьа гильзаяр хьуй, муькуь турбаяр фидай чкайрини туна. Ина тажезва, вучиз лагьайтӀа рекьер гьяркьуьзва. Анал Гараж мягьледа яд хкидайла, магистраль линиядилай и чи хуьруьз яд хкидай вахтунда, анал Муслим Салазудинович организоватьна техникани са сантиметрни асфальт кахьанач. Ахпа чун мажбур жезва асфальтар хаз, чилер пад жез, и са кӀвалахиз. ГьакӀ има заз чиз, и асфальт цанвай хуьрерин агьалийриз виридаз мубаракрай, асфальт цавал гуй, агалкьунар хьуй, заз чиз, и кӀвалахар чна вирида санал гъиле кьуна хьайитӀа, глава сельского поселения куьмек гана хьайитӀа, администрацияди, главада, район структурада лагьана хьи, чи кӀвалахар гзаф вилик фидайди. Гьелбетда, ихьтин кьез гузвайбурни ава. В частности, лагьана хьайитӀа, анал мусор патахъай аквазва квез, чна рекьер гьикьван михьиз тазватӀа, гадарзава кьил къерехриз, физвайбурун агъадал машинар аваз, мажбур жез глава сельского поселения михьун патал. Гьабурузни авай туш, анал кьуд-вад работник основной авайди, муькуьбур цериз килигзавайди, муькуь чилериз килигзавайди, гьахьтинбур я. ТӀалабда хуьрерин агьалийривай михьивал хуьн. Им иллаки герек я михьивал хуьн. Вучиз лагьайтӀа михьивал гьар са кӀвале, гьар са мягьледа, гьар са куьчеда хьана кӀанзавайди, райондани хьана кӀанзавайди. Михьивилин патахъай Нариман Шамсудиновичан гзаф зегьмет чӀугвазвайди. Ахпа за квез авай лугьун, гзаф вахтара адан мусор пулни гузвач. За и гафар вучиз лугьузва лагьайла, и къецин ада вучиз лагьайтӀа, имани талукь я чи хуьруьн агьалийриз, яшамиш жезвай инсанриз. Цин пул гузвач, экуьнин няналди яд кӀанзава булахда. А яд гьикӀ къвезватӀа чизвач. Булахар исятда аквазва куь, икӀ аватӀа, итӀа марфарин себеб, мукьвара хъвана ам хьана. ГьакӀ има тӀалабда и патахъайни, ам авун, куьмек гун, и кӀвалахар вилик тун. Чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй. Роберт Лазимович, и качестводиз, и къайдадиз килигна кӀанзава заз, гьикӀ хьанватӀа асфальт, гьикӀ цанватӀа. И куь технадзорди кьве гуьчивал гьикӀ физватӀа. Технадзорди сифте кьилай башламишна вичин кӀвалах, везифаяр тамамарнавайди адахъ галаз санал. Качество адан пис зач, ахпа са бязи чкаяр авазва чаз ихьтин замечанияр ава. Гьа замечанияр авай чкаяр чна туькӀуьриз тан хъийида. А так кӀвалах удовлетворительно хъсанзава. Ада хинар авайди я. А, я? Ам специальный ам. Ин исятда шеберни я. Я, хинар авайди я. Дренажный. А вуч ам я? Коллектор хьиз гьаниз фида. Вири кӀватӀиз гьаниз, уклон. Ид винелай чилин ам жезва ма? Ид чил ква. Ид винелай ил шебер хъжезватӀа отдельно. Ахпа ид винелай хъивегь хъийизвайди уже. Отсев эти, ахпа потом. Ахпа бетон. Бетонировать туш има? Основной нагрузка галай кӀвалах, земляной кӀвалах, ам акъудначни. Абур бегьем куьмек, основа, гила фад фида. Абурда уже каркасар. Уже да варить, трамбовка, ширенья, ну. Трамбовка ийидай авач, им еле лахтун, им сячили, им гъиначка, са шейни авач. Ну, мубаракрай, хъсан кӀвалах. Хорошо. Аллагь рази хьуй. А ина гьарахъ фикир ава. Ну, и чкадакай хъсан ам жеда ма. Отдельно заездар ава, рекьел акъвазардач машина. Да, конечно.